Московская уынджы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, аразынц цы фӕлладуадзӕн бынат. Ӕмбӕлгӕ курдиат районы цӕрджытӕ бахастой округы депутатмӕ. Бирӕфатерон хӕдзӕртты алфамблаймӕ бӕстон цӕстдард нӕ уыд. Уӕгъд рӕстӕг дзы пайдаимӕ арвитынӕн уавӕртӕ дӕр нӕ уыд. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой июны райдианы. Бынаты сӕвӕрдзысты ног асфальт, бандӕттӕ, сараздзысты рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Куыстытӕ райдайын бантыст парти Иугонд Уӕрӕсейы проект «Городская среда»-йы фӕлгӕты. Цыппар азы дӕргъы проекты руаджы саив кодтой 127 кӕрты ӕмӕ 38 ӕхсӕнадон бынаты. Московская уынджы куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты августы мбисмӕ. Раньше как было? Раздӕр ӕвзӕр уавӕры уыд ацы бынат, ӕрбацӕуыны фадат дӕр йӕм нӕ уыд, бандоныл ӕрбадӕн дӕр. Сывӕллӕттимӕ арӕх ӕрбацӕуӕм ардӕм, тынг ӕхсызгон нын у, кӕй йӕ аразынц. Сабитӕ дӕр цин кӕндзысты, стӕй хистӕр кары адӕм дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы районы цӕрджытӕн уыдзӕнис тынг ӕхсызгон сӕ депутат йӕ дзырд кӕй сӕххӕст кодта. Бузныг стӕм нӕ горӕты администраци, нӕ правительствойӕн, цӕмӕй ӕхца ссардтой нӕ бюджеты ӕмӕ райдыдтой кусын ацы аз. Ӕмӕ уже куыд уынут, куыст йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны.